Madzulo abwino kwa nonse ndipo ni nthawi ya zanyengo. Nkhani yayikulu ndi ya mphepo yamwera yomwe ikuyembekezeka kuyamba kuomba pa nyanja zathu mawa madzulo. Mphepo imeneyi ikuyembekezeka kuzasiya kuomba loweruka lino. Ndipo tikuyembekezeranso nyengo ya mitambo madera ena lachinayi lino. Makamaka madera mchigawo cha kumwera zomwe izachitisenso kuti mvula yamawa idzagwe madera ochepa mchigawo chimenechi. Koma mawa lino tikuyembekezerabe nyengo ya mphepo ya fumbi ndi ya dzuwa. Dera la mpweya olemera lomwe tikuona kuzungulira pali likuyembekezeka kuyamba kutumiza kwathu kuno mphepo ichokera kumwera chakumvuma zomwe izachitise nyengo ya mphepo madera ambiri komanso mphepo yamwera kuomba pa nyanja zathu. Komabe usiku uno tingoyembekezera nyengo yozizira pang'ono madera mchigawo chapakati komanso madera okwera monga kunzuzu osayiwalanso ku Blantyre. Mawa kudzacha kwa dzuwa komanso kwa changululu madera ochuluka ndipo tiyembekezerenso nyengo yozizira ku Blantyre, kunzuzu komanso ku Lilongwe ndi madigiri 10. Ndiye mawa masana ndipo mwe tikuyembekezera mphepo kudzayamba kuomba ndithu momverera madera ambiri. Komabe tiyembekezere nyengo ya dzuwa ndi ya fumbi makamaka madera a mzigawo zapakati ndi kumwera. Tikuyembekezeranso nyengo ya dzuwa kunzuzu, kukaronga komanso kunkhatabe. Ndipo mawa masana madigiri akatenthedwe adzayamba kusika ndithu madera ochuluka. Kudzatentha ndi madigiri 33 kwa Ngabu, 24 kunzuzu. Ndipo nyengo yotentha pang'ono tiyembekezerenso madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndiye mkuja uno lomwe ndi achitatu tikuyembekezera nyengo ya mphepo ndi ya fumbi madera ambiri a mchigawo chapakati. Komabe mitambo ichuluka idzaoneka madera ena mchigawo chakumwera. Ndipo tikuyembekezeranso nyengo ya mvula yamawa madera ena mchigawo chimenechi. Madzulo ano mnali ndine Ali Chibanthowa, khala nozindikira dziwani za nyengo.